Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na, los yog ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws uas nyiam tham hluas nkauj hauv xov tooj ne. Yog li no hmo no kuv yuav los qhia txog ib txoj khawv koob uas hu xov tooj mus tham hluas nkauj kom hluas nkauj nco nco yus, thiab hu xov tooj mus tham hluas nraug kom hluas nraug nco yus tas zog na, kom nws txhob mus tham leej twg li na. Yog li no, txoj khawv koob ntawm no yog tias koj yuav los kawm koj yuav tsum tau tawm ib tug tswm ciab los yog ib tug xyab rau ntawm koj sab koj mam li hais thiaj li yuav leej na. Yog li no txoj khawv koob ntawm no hais li no na: Xav thuj, xav thuj, xav thuj, cev dwm dees, xam dwm hob, cev cai uj, xam npais ob, hev xab xab haib, hev xaus xaus haib, xaus hi qhoib xaus koj haib, xaus hi qhoib xaus koj huav. Xav thuj, xav thuj, xav thuj. Thaum koj hais li no tag koj tsuas hais xav thuj peb los thaum kawg peb los hauv paus thiab na. Thaum koj hu mus nrog koj tus hluas nkauj tham los yog nrog koj tus hluas nraug tham ces koj hais li no peb lwm, hais ib zaj khawv koob no peb lwm na, tag ces tshuab peb pas nrog koj xov tooj na, ces koj hu mus nrog koj tus hluas nkauj tham, koj tus hluas nkauj hais lus zoo tuaj na. Ho yog tus hluas nkauj yuav ua khawv koob rau tus hluas nraug no ces nws hais li no: Xav thuj, xav thuj, xav thuj, cev dwm dees, xam dwm hob, cev cai uj, xam cai ob, hev xab xab haib, hev xaus xaus haib, npaum hi qhoib npaum koj haib, npaum hi qhoib npaum koj huav. Hais li no na. Ces tag nej hais no tag nrho xav thuj, xav thuj, xav thuj, peb los tom ntsis, peb los tom hauv paus na. Yog li no nej kawm nej yuav tsum tau tawm ib tug tswm ciab los ib tug xyab nej kawm thiaj nco tau zoo thiab thiaj li yuav leej rau nej na, thiaj raws nej siab xav na. Ho yog nej xav tias dag xwb tsis leej no ces nws yeej tsis leej thiab na, nyob ntawm yus lub siab ntseeg xwb na. Yog li no thaum nej yuav siv nej kawm tau nco qab zoo ces nej yuav tsum, yog nej thaum nej yuav tsum hu mus nrog nej tus hluas nkauj tham ntawd na, nej yuav tsum hais txoj khawv koob no peb zaug li qhov kuv hais tas los ntawd xwb ces hu kiag mus ces tau xwb na. Hu ib ob lwm ces hluas nkauj nco yus thiab hluas nraug nco yus, yus tsis hu nws nws hu yus tas li na. Nej txhob muab hais nruab hnub thiaj li yuav leej na, khawv koob tsuas yog hais hmo ntuj xwb na. Txoj ntawm no kuj yog peb ib tug txiv ntxawm uas nyob rau sab Nav Qob ntawd qhia na. Txoj khawv koob no kuj yog ib txoj leej kawg nkaus li na, yog leej twg tau siv ces kuj leej kawg nkaus li. Yog li ntawd ua tsaug rau nej sawv daws los koom na. Thaum nej mloog tag thiab nej kawm, nej yuav tsum pab nias tiv tam los yog nias kaum like kaum share rau kuv, nej kawm tau thiaj li yuav leej na. Muaj txoj siab tom ntej no nej thiaj tau kawm ntxiv na.